Seleng Sultan yang menang sweet, jadi lo yang jaga duluan. Oke. Bentar dulu. Siap, Badai. Udah, cepetan lempar. Wow, jauh banget. Lari-lari. Lari, lari. Tapi kita nantinya pasti kalah. Tongkat kasih Topan aja jelek banget. Oh, ternyata Bang Topan diajak main kasti sama Badai CS. Tapi kasihan, tongkat kastinya Bang Topan jelek banget. Aduh, harus bantu Bang Topan. Pulpen ajaib, Adul mau gambar tongkat kasti. Wah, wow, keren banget. Keren banget ini. Wah, Topan, kalau tongkat kasti kamu kayak gini, pasti kita menang. Yoi. Tongkat kasti Bang Topan keren. Mudah-mudahan Bang Topan bisa menang lawan Badai CS. Mana sih lama banget? Pulang aja yuk. Ayo, lama. Yeh, akhirnya datang juga. Kirain takut, ternyata masih punya nyali. Kalau Topan bilang oke, kita oke. Yaudah, kita langsung mulai aja. Kita sih dulu siapa yang main duluan. Oke. Nah, tim Badai Serang Sultan yang menang sweet, jadi lo yang jaga duluan. Oke. Bentar dulu. Siap, Badai. Udah, cepetan lempar. Wow, jauh banget. Lari-lari. Badai, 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 badai. Lihat, Pan. Gua udah dapet 1 poin. Lu pasti kalah, Pan. Lu belum tahu pukulan gua. Kenceng banget sampai ke Paris. Ah. Nah, kalau sama Memet Deheheo, lu pesen aja yang lu suka, gue bayarin. Ini mana nih yang layanin pelayan? Ya. Waduh. Memet. Lu ngapain Tong di sini Tong? Lu kerja di sini? Pujuk dah. Ayo, Met, silakan duduk. Iyalah, gua dilayanin sama Entong nih. Anak kampung gua juga, anak kampung kita. Tahu kan lu? Buset, lu sekarang ambilin gua menu, buruan. Menunya mana menunya? Bentar, bentar, Tong ambilin dulu ya. Udah lu pesen apa aja terserah lu. Lemparan badai-badai si anak Sultan. Waduh, Gak mungkin. Yah, masuk ke rumah angkur lagi. Bolanya Badai masuk rumah hantu. Sil, ambil. Aduh, bos gimana ya? Ayo kagak berani. Bos, bos, kan yang mukul si Topan. Kita suruh aja Topan yang ngambil. Iya juga ya. Pan, yuk kita ambil bareng-bareng aja. Tapi serem, Ling. Nggak apa-apa, Kinoy. Insya Allah kita nggak kenapa-napa. Kata Bang Entong, sebagai manusia paling sempurna, nggak boleh takut. Tuh, Noy, dengerin. Kita ambil ya sama-sama. Udah, cepetan ambil. Banyak omong banget sih lu. Iya, Badai, iya. Balanya masuk ke dalam deh. Iya. Yuk kita cari. Yuk. Kino di sini aja ah, serem. Yaudah, kalau gitu biar Ling-Ling aja yang masuk. Jangan Ling, bolanya Topan yang mukul. Biar Topan yang ngambil. Bang Topan, Adul ikut ya. Udah, Adul di sini aja, biar Topan yang cari. Hati-hati ya, Pan. Hati ya, Pan. Memet Deheo. Gua tadi ada nyangkut-nyangkut sih, tapi ya udah dah, nggak kenapa-napa. Ini kita bayar kali ya. Bayar, Mbak. Eh, Mbak. Ini berapa nih, Mbak, semua ini, Mbak? Ini Mas jumlahnya di sini. Waduh. Ini beneran nih segini? Iya benar Mas. Nolnya kagak kelebihan kagak? Enggak. 500.000. Kalau gue beli nasi uduk bisa kebagian satu kampung rawa lele ini. Muka temen gue pada kagak punya duit semua lagi. Gimana Mas? Ini pegang dulu. Ya. Tenang, tenang. Nanti Memet Deheo mau ke ATM ngambil duit dulu. Memet ini temennya Sintong. Ntar pasti dibayar, nggak akan kemana-mana. Oke? Baik Mas, saya tunggu di kasir ya. Oke, siap. Ya. Kita cabut. Buru-buru tapi ya. Jangan sampai ketahuan. Oke? Kenyang, kenyang. Enak kan? Terima kasih ya, traktirannya. Yoi. Buru-buru, buru-buru. Hati-hati lu, Del. Met, Mon, langsung puncang Melayu, Met. Thank ketemu you, Met. nongkrong. Ya, jangan lupa. Oke, Met, thank Gua you, juga Met. cabut ini. Met. Ntar dulu, lu kan main lari-lari aja, lu kan makan di sini harus bayar lah. Ya gua udah kenyang ya, gua cabut lah. Ya, Met, kagak bisa dong, lu kan makan di sini, lu harus bayar lah. Oh, gua tahu. Lu takut dipecat kan? Percuma dong kalau ada lu di sini gua harus bayar juga. Beasiswa Entong itu dicabut sama pihak kampus. Ini hari pertama Entong kerja di sini. Masa baru hari pertama udah dipecat gara-gara lu, Met? Oh, beasiswa lu dicabut. Berita yang keren banget itu. Gua baru tahu nih. Jadi lu butuh duit banget kan? Nih. Gua bayar nih. Nggak usah dikembaliin. Nih. Nah, dah gua mau cabut. Tar dulu, Met. Lu makan 500.000, Met. Ini cuma 20.000. Gua ditungguin mamaknya nih. Lu pengen bikin gua jadi anak durhaka lu. Met, 500.000, Met. Ini cuma 20. Met, cukup. Assalamualaikum. Salam. Astagfirullahaladzim. Kok Topan di dalam udah lama nggak keluar-keluar ya? Apa jangan-jangan dibawa sama kalang wewe? Ih, serem banget. Badai, jangan ngomong sembarangan. Siapa yang ngomong sembarangan? Lu kan tahu ini rumah angker. Ya pasti banyak hantunya lah. Dah, yuk kita pulang. Ih, serem. Ih. Aku takut nih Topan kenapa-napa. Ini kan rumah angker. Hi, kita pulang yuk. Enggak, Adul mau tungguin Bang Topan. Adul, ini kan rumah angker. Kita pulang aja yuk, kita cari bantuan. Ya udah, kalau nyari bantuan Adul mau. Aduh. Aduh, kacau nih perut gua nih. Aduh. Kagak ada toilet lagi. Ini gara-gara makanan entong nih. Restorannya kagak bener nih. Ah, belakang pohon bambu aja dah. Mami, Mi, apa gue? Mi, Mami, nih Topan hilang di rumah angker. Hah? Iya. Kelihatannya Topan digondol sama kalong wewe. Ih, serem. Lo ngomong yang benar. Ye, Mami Lela, masa nggak percaya sih sama badai-badai si anak sultan keponakannya Mami Lela? Tanya aja sama Sisil, ya kan Sil? Ye. Udah semakin jelas sekarang. Terbukti kalau si Fatime itu pakai pesugihan. Gile bener, anak sendiri dijadiin tumbal. Makin ngeri Bay ya. Aduh, inyong takut makayune. Bet blegedes. Jadi sekarang kita kudu berjaga-jaga. Kalau sampai tumbalnya kurang, jangan-jangan warga kita yang dijadiin korban. Iya ya bener ya. Benar tuh apa kata Mami Lela. Ih. Ah. Lega banget dah. Banyak banget keluarnya. Ini gara-gara apaan gua gak tahu nih. Coba nih. Woi, siapa yang buang air di baju gua? Mana bau pula? Waduh, Woi, gua kenal nih suara nih. Kayak suaranya. Wah, bener Bang Jali. Aduh, cabut. Cabut.